Sedikit bumbu dan topping hijau rambutan. Sedikit diaduk. Gua ambil tempatnya dulu dah. Ah, udah matang kali ya. Aduh, enak lagi. Mas, Wah, Pak, ngapain Mas? Saya lagi masak, Pak, ini Pak, lapar saya dari kemarin belum makan. Parang saja ini. Oh iya, tadi saya nyari, saya pakai buat ini nih, nyari kayu. Bapak udah makan, Pak? Belum. Bu, Ibu, udah makan, Bu? Itu anak Ibu kemana? Bagian dia mau mati. Parah nih, Bapak. Tolong dibawa. Ini udah matang, Pak, nih Ada kayaknya. guna dia hidup. Kayaknya udah matang nih, Pak. Udah.